Amen, hallelujah. Tiljek. Emaroñ in kōṃṃan bwe en kōjerbal pā ko peiṃ. Im ad tiljek ñan Anij, eñin, ro rej ṃōṇōṇō in jerbal naaj kōjerbal er ilo jikin kallib an master eo. Anij in ad eoktak an lo būruon armej. Ejabwe an kanniōk lo būruon armej jān an Anij lo. Ilo aṃ ṃōṇōṇō in kōjerbal peiṃ ñan aṃ jipañ kalōk aelōñ in kiiñ, aelōñ in kiiñ eo an Anij, enaaj kōḷḷāik eok kōn jerbal ko aṃ. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ilo ukok ṇe juon, ilo 14:10 ej kōnono āinwōt in ej ba, Pilip, kwō jab tōmak bwe ña ij pād ilo Jema, im Jema ej pād ilo ña? Pād ilo ña ke? Kajjitōk men ṇe. Jisōs ear ba ñan ro rikaḷoran, naan ko iar kōnono ñan koṃ rejjab jān ña. Jema eo ej pād ilo ña ej make kōṃṃani jerbal ko an. Ilo an Jisōs kar mour āinwōt kanniōk im bōtōktōk, āinwōt ad eñ jeḷā, Baibōḷ ej ba ear jab kwaḷọk kajoor eo an ioon laḷ. Ear kōṃṃan bwe aolepen rikaḷoran ren ḷoore. Ear juon eṃṃaan in jar ñan Anij bwe Anij en kwaḷọk aiboojoj eo an ñan e. Ear juon eṃṃaan ear kwaḷọk Jemān ilo e, ilo kajoor eo an Jemān, bwe en maroñ kakajoor e. Ñe emaroñ kakajoor e, ear ba, Jema ear letok kajoor ilo ña, ña ij lewōj ñan koṃ. Ej jañin oktak. Im ñe ear kakajoor Jisōs, ejjeḷọk aō pere ñan jidik. Pein Jisōs ejjeḷọk oktak jān peiṃ im peiū. Ilo wa, ilo ta? Ilo ad wōj pād im tiljek ñan Anij. Jiljino, ṃōttan eo juon. Tiljek kōtḷọk bwe e eo en etetal kōn neeṃ. Joshua 1:9. 1:9 ej ba, kwōn keememej bwe iar jiroñ eok bwe kwōn peran im lale. Kwōn jab mijak ak ebbeer. Kōnke ña Irooj aṃ Anij ij pād ippaṃ ijoko otemjej kwōj ilọk ie ḷọk. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Juon naan in jiroñ jej aikuj in tiljek kake. Joshua emootḷọk. Rainin ej ri-Kristian ro. Ejja kalliṃur in wōt kōnke ej ba ej inne, rainin im ej ñan indeeo. Kwōn keememej bwe iar jiroñ koṃ bwe koṃwin peran im lale. Koṃwin jab mijak ak ebbeer kōnke ña Irooj aṃ Anij ij pād ippemi ijoko otemjej koṃij ilọk ie ḷọk. Etke elōñ jet iien jej ṃakoko im ṃōjṇọḷọk ilo ad tōmak? Ak kōnke kwōn ba ta unin an waḷọk men kein, ejjeḷọk tiljek. Tiljek kōn juon men eo edik, Anij ej ba inaaj kaḷapḷọk. Tiljek kōn naan ko an. Im enaaj kōmeḷeḷeik eok eḷapḷọk bwe kwōn maroñ jiroñ armej ilo peran. Ear kōperan Joshua im kakeememej Joshua bwe en jab mijak im ebbeer. Kōnke eo ej Anij. Ej an Anij. Im ej ba ej pād ippān ijoko otemjej, ej ilọk ieḷọk. Ejjeḷọk oktak, ej pād ippād, ej ḷoor kōj ijoko jej etal ieḷọk. Ej pād ippād. Kōnke en pojak in bōbrae aolep men otemjej ilo an lo būruon tiljek kōn an in naan. Kwōjeḷā kwōḷak kōṃṃane juon bōd ebūroṃōj. Kōnke ej katakin eok, ak kwō jab tōmak naan ko an. Aṃ tōmak wōt kwe itok ippān ro jeim im jatim ilo Sunday im, hallelujah, nōbar Irooj, kaṃṃoolole. Ak ilo makeḷọk eo aṃ ñe aṃ lo ippān ro jeraṃ im ṃōttaṃ, ej pād ippaṃ, kōnke ej ba, ij pād ippaṃ, Joshua. Ej jañin oktak Anij in. Ej inne, rainin im ej ñan indeeo. Kōnono ko ad ñan ro jeraṃ im ṃōttad eoktak jān kōnono ko ad ñan doon. Eḷap ad jouj ñan doon ilo kōnono ko ad. Eḷap ad kalōk doon. Ak kōnono ko ñan jet, Anij ej pād ippaṃ, ej būroṃōj. Ej ba, karejerak. Anij ej pukot ro rejako, ro reṃōjṇọ, ro rejerata. Ej aikuj neeṃ ñan jerbal ñan e. Likūt e ilo an tōl eok. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Jimjuon, āliktata. Mour in tiljek leḷọk mour eo aṃ bwe en kwaḷọk an yokwe. 1 John, 4 jebta. Āliktata. 1 John, 4 jebta. Im 7 eoon. Ej kōnono āinwōt in ilo 7 eoon. John eo me ear ḷoor Jisōs eñin ej kōnono, leta eo an kein kajuon in ñan armej ro ioon laḷ. Armej ro ear mour ippāer tok ñan rainin. Ilo 7 ej ba, koṃ ro jitōnbōro, būruon yokwe. Jen yokwe doon, bwe yokwe ej jān Anij. Jabdewōt eo ej yokwe, ej nejin Anij im ejeḷā Anij. Jabdewōt eo ejjab yokwe, ejjab jeḷā Anij. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Yokwe ej men in kōjeraaṃṃan eo eaorōk im ḷap ñan mour. Jekdọọn ñe ejjeḷọk bōnbōn im laḷ. Jekdọọn ñe kwōj ḷejjedwaan, lijjedwaan. Jekdọọn ñe ejjeḷọk aṃ title ioon laḷ. Ejjeḷọk bōnbōn ioon laḷ. Ak kwōjeḷā ñe enaaj ḷap yokwe ippaṃ, armej renaaj keeokḷọk eok. Kōnke Anij ej kwaḷọk yokwe eo an ñan eok. Koṃwin etal ñan ippān. Meñe ejjeḷọk men otemjej, ak kwōj juon armej ekañal kōn yokwe eo an. Amen. Kōtḷọk bwe yokwe eo an Anij en romaak ilo mour eo aṃ bwe en tōprak laḷ otemjej. Jen kaṃṃoolol Anij, jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Ekwe eñin ej men eo Anij ear likūt ilo būruō bwe ibar kakeememej kōj kōn katak kein reṃṃan. Emaroñ in kakeememej kōj ñan men in tiljek joñan an aorōk. Emaroñ kōjeraaṃṃan eok, kōjeraaṃṃan baaṃle eo aṃ, kōjeraaṃṃan ro nukuṃ, kōjeraaṃṃan laḷ eo aṃ, im kōjeraaṃṃan men otemjej ilo kwe. Ñe ear kōṃṃane ñan Solomon im Devid, emaroñ bar kōṃṃane ñan eok. Jet likao in tiljek. Ñe kwōkōṇaan bwe En ba en būruōṃ wōt būruō. Ekwe, jen tiljek. Ñe jaar pād ilo juon jet tiljek ko me imaroñ kōṃṃane juon waanjoñak. Aolep iien elōñ peni. Rej wōtlọk nabōjin ṃōn wia ko aṃ, nabōjin ṃōñā eo ṃōddeṃ. Amen? Juri im etal wōt jāne. Bwe eta, edik. Ak kallimjek parable in an Jisōs ñan eo armej eo ear tiljek. Joḷọk 100 tara ṇa ijeṇe im etal. Armej rej itok wōt arro lo an rej bōke. Rej aikuji. Juon peni ej kọọḷọk 5 jāān. 5 jāān ej kọọḷọk 10 jāān. 10 jāān ej kọọḷọk kwōda. Kwōda ej kọọḷọk tala. Jān tala eṇ edikḷọk ñan tala eṇ ekileptata, 100 eṇ ej waḷọk jāne. Jān juon men jidikdik. Amen? Eñin men eo Anij ej kōṇaan bwe jen kōjparok men eo edik tata. Im armej rej jab, rej kōjattok jāne. Ejjeḷọk oktak jān juon armej eo rej ilọk jāne, kōnke ejjeḷọk men otemjej ippān. Ak lale ḷōṃaro jilu. Jemaroñ ba rūkaki, tikōn, im ḷeo juon, ej juon eo me bōlen ejjab ri-Kristian. Ak Anij ear ba, wōn iaer eḷap tūriaṃo ippān? Eba eo me ear kōjparoke im kwaḷi kinej ko kinjen, likūt ṇa ioon donkey eo waan, im bōkḷọk ñan jikin kaejmour kinej. Im leḷọk ñan er im ba, inaaj bar jepḷaaktok im koṃ kab letok piil eo an bwe in kōḷḷā. Ear jab watōk. Eñin ke mour eo aṃ im mour eo aō? Men eo Jisōs ej kakeememej kōj kōn wāween ad mour ilo laḷ in. Juon eṃṃaan eo me ej itok jān, kwōjaje ke ej taktō. Kwōjaje ke juon eo enaaj jipañ eklejia. Kwōjaje ke ej lawyer. A itok jān men ṇe bōlen drug bajjek im lose mind im lose family im pād ilo an kar murder im kalbuuj im diwōjtok im e lose mind. Ak jen kōjparoke bwe emaroñ oktak im jipañ kōj. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj. Elōñ wāween ko Anij emaroñ kwaḷọki men in bwilōñ ko ñan kōj kōn wāween kein. Kōjeañ wōnṃaanḷọk im jar. Im ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk wōt, ñe elōñ ro raar kobatok im rej jañin bōk Kraist ilo mour, juon in iien eṃṃan. Ña kwaar roñjake juon naan eo me Anij Jetōb ej jiroñ eok kake, kakeememej eok kōn.